Non malom la result alam apot chehangjo. East a-Karbi jonghe le West asor aphan nangpu pusitame, West asor aphan kethek kere nanglit un-elang pu. Labangso kipu alam lake East West pu alam ave, East West a-Karbi pu alam avelo. Athe Karbi asomar atum det le la-an a-percentage keme kali. Karbi asomar atum det le la-an akethek ke-ong kali. Kopi apotsi percentage me-arlo pulo tangte West ahin ke bang kengsang aso atum nangbor-ipikpik lapen kengsang aso atum thekpikpik. Laso ajoinesi West Karbi Anglong ta la-an a-percentage kemedunlo. Lapen la-an a-percentage keme angbong Karbi asomar atum ongpik pu lapu ke ning chethedun nangne. Lasi bang kengsang aso aphan kosonsi kilir plotji ma, laso aphan le ining matharong te mepik lang. La East a-Karbi, West a-Karbi pu kachisorsa lok, kachiputot lok ke cheplangpelo. Ili bang kengsang aso atum aphan kosonsi kilir plotji ma, mate halatum pen kosonsi netum Karbi atum anong kachetheji ma, laphansi bor-i nangji. Kali kalang kachebhong alam kiri, kali kalang kachisorsa lake chokche.